Díomh is Mr. Caitríona agus taispeánfaidh me díomh ceachú le gá Maisiúcháin Nollag a dhéanamh do chrán Nollag ag úsáid na teicnicí iontacha seo. Mas mí leat anmach ceachú lena dhéanamh chunaigí a breanú ar an bhfíseán seo. Céir atá ag tastal mar sin. Cipín líreachán. Glue, scissor, scuib paint, agus paint darag. Ar linn. Ar dús gear cipín líreachán ina gá lá. Gramig na cipín líreachán le chéile a gúsáid glue. Nuair bheidh sin déanta agat chraimigh cá cipín eile ar bun mar seo ar an dá taobh. Lig den glue trimú ar bheith cúpla uairich lig. Seo cheann a rinne mé níos luithe. Inis níl a déanamh a chaoi féinteáil, le go bé dá gur mín leat, bheadh mise an dá dearag. Nuair tá féin term, gramig an twain ar chúl. Tá sé go siimplí lei sin. Nach bhfuil se go hálann, inis, Maisiúcháin uimhir dó. Seo céir atá ag tastal mar sin. Gona glue, sean Maisiúcháin Nollag, pom-poms, agus ribbín. Lig don gona glue taobh suas agus nuair tá sé réid tusa go cur beag an glue ar na pom-poms. Cuinnigh ort ag gramú na pom-poms go dtí go bhfuil an Maisiúcháin clúdaithe. Níl ort inis ach an ribbí na cheangailt. Nach bhfuil se go hálann. Tásúla gom gur hanam í seán leat, ná déanaí darmid clár chun tuilleadh fhíseán a eiceáil. Slán!